Cute. Point guard. Gaki, turn around and go away. Number 11. Rebound, Gaki. Laki mo yan? Good. Oh, sige, nagulat. Pinagulat mo eh. Good, good, good. Yan na, gana. Sayang pawis. Turnover. Good, good, good. Aga pa eh. Save, so ito pa lang. Gusto na yung tuhod ko. 3-0. Pahinga mo na ako. 3-2. Dala ko nakaraan yung Merkulis. Likat. Pasig. Pasig ba yun yung laro niya? May import? Ay hindi. Yung nilalaro nila Alex. Yung may import, ano yun? Sa Sampaguita. Malanday. Bakit ito ba? Ilang beses tumakta ka. Pero ang galing din nakalaban. Fourth quarter na sila na ano, nakalamang. Kala ko matatalo pa eh. Simple lang maglaro yung negro eh. Ayaw ko maglaro sa mga ganun, nakakatamad din. Sila lang nag-i-enjoy din. Babad pag import. Sila lang mag-i-enjoy din, mga import. Easy, kaya sa ito. Ito pa. Patuloy na. Go. Jericho, pass to Gaki. Point guard. Point guard, pinasa na sa ring. Ready rebound, Jericho. Sama. Santiago. Okay, bangkay mo. Aguro nga mas Juma. Samson. Magano na lang kayo. Irving, for 3. Rebound, number Magano na 19. lang kayo. Gio. Oh, tagilid, ganun pektus. Gaki. Wala ng bola. Still. Grabe, iwan yun ah. Iwan eh. Iwan yung bola. Iwan yung bola. Nandun na yung kulang eh. Ako yan eh. Kalaban. Good. Ivan, Samson. Ayoko na. Okay lang nga, huwag ka lang didikit. Kasi pag dumikit ka talaga. 4-3. Mag-in-drive naman kayo. Tamang mas Juma eh. 7-3. 6 minutes, 10 seconds. Santiago. Fake use. Eh, si Priva. Ha? Galito. Ngayon. Magkano sa akin? Wala. 1 inch na. Sabi ko lang nila. 100. Ayaw mo na? Good, good. Meron kayo dyan. Meron lang. 9-5. Yeah. Ano namin? Ay, bata ka pa. Kakain pa kami. Ilagin din siya. Salamat. Pumasok? Si David tumira, pumasok yun? Duda ako dyan sa tira mong yan. Hindi ano, parang kumpiyado ako nun. Duda ako dyan. Asan yung sinelas ko? Ayan, kuha ka na lang. Dami dyan. Ayoko, di ko size yung mga yun. Lalaki. Jericho. Grabe si Irving ah. Pwede mo yun, jacket. Go point. Slow. All 9. Slow mo yung angat ah. Last 5 minutes.
Change court pag na-shoot. Dapat yan, lagi pinapapunta yung kuya yung rescue. Pero yun, Kaya nga, dapat lagi pinapapunta yun. ano, nag-chat kanina sa akin. Kilala mo ba yan, ya? Santiago. Patay ko lagi. Robert Smith ko yun. Kabatchmate ko na din yan. Batchmate ko pala eh. Change court pag na-shoot ha. 4 minutes, 40 seconds. Bihira lang makahanap ng court kasi lagi nakabulutin minsan. 48 hours duty nila. Saka may mga sunog. Biglaan pa. Wala mga sunog. Nasunog halos lagi. Aray mo! Sa isang linggo wala silang tulog eh. Nag-instant padding passing, gumawa pa rebound eh. Para si David ah. Twisted fate. Irving, 4-3. Wala pa rin. Uy. Talaga hindi mo tayo makuha eh. Kanina gusto kong paluwa. Wala pa rin. Hindi ko pangalaw yung kami niya. Good. 3 minutes, 50 seconds. Wala pang change court. Ayaw niya ata mag-change ah. Arayin nyo. Hindi na. Ayan na, papasok na. Gio. 4-3. Pangalaw. Uy. Taas ka malo na. Tira na. 3 minutes, 20 seconds. Wala pang change court. Ayaw niyo mag-change. Wala kayo. Ayaw talaga, ayaw mag-change. Ayaw niyo ah. Nakaraan din, 2 minutes na lang ah. Ayan na. Change court. Uwi ka na rin, Joji. 3 minutes. Dalawa silang dalawa. Thank you. Dalawa. Impostor. Dalawa lang. 3 minutes, 9 seconds. Pampawad ko sa akin. Bahay niyo. Still, Gary. Pasa pala. Wala pa rin. May susi, kuya. Ito, dahil ito si dito. May susi yan. Ayan. Hindi sa akin yan. Yamaha yan. Honda. Gusto mo ano, Kiwi? Hindi clock. Ito. Honda clock. Hindi sa akin yan. Ito ba? Yamaha yan. Yamaha. Nasa iyo eh. Saan mo sa pinaglalagay? Aray mo. Bait ko. Nagtanakaw dito na walang... Sabado na lang yan. Apat. Thank you. Ano, naray ko lang. Good. Yan na parang kalikat na rin. Santiago. Iba. Puto. Yun. Still, Samson. Last 2 minutes. Last 1 week magpapahinga. Dalawa. 13-11. Pahinga yarn. 20 seconds shot lang. Namin ko yan dito. Tingnan. Sabado na lang. Ay, Sabado, wala tayong laro. Wala ba? Wala. Wala kang laro? Wala. Bakasyon. Chat mo na lang ako. Sige. One minute, 30 seconds. Lamang lang silang dalawa. Wow, bitawon lang. Good. Lawang, 4. 15. 11. 1 minute, 9 seconds. Dalawa. 1 minute. Uy. Wala. Ulit. All goods yun. 18, 13. 45 seconds. Wow. Lamang sila, 5.
Thompson. Last 30 seconds. Sana lang. 25 seconds. Uy! Na fake news. Time out. Tatlo lamang, wala na oras. Last 18 seconds. Lamang sila tatlo. Time out, 1 hour. $18 seconds ha, tatlo. Kaya pa yan. Foul counted sa trace. Tatlo. Press na, press. 18 seconds. Fake 2, tapos steal. $17. 15 to shoot. 15 seconds shot clock. Foul pa? Wala pa. Wala pang penalty. Wala pa, tatlo pa lang eh. 10 seconds pa. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Isa pa, pasok.